Charlat, t'es prêt? Oui. Non, toi t'es pas prêt. Franck. Là-bas, Franck. Quoi Oui, c'est bon? Ok, Ah oui. on va, Charlat. Ah bah très bien. L'expression, celle de ceux qui s'expriment pour cacher que le sexe prime, la fluidité du verbe pour mieux faire comprendre ce qu'on voudrait dire. Ok, j'ai rien compris. Tu vas voir. Parfois, c'est la fluidité du flow qui peine parce qu'on n'est pas au même débit ou qu'on ne sait pas où c'est le début, mais là n'est pas le débat. Alors, si ça va trop vite, on peut se couler à un expresso. Selon l'expression, un cas fait aller plus vite. Rien dire non plus. Parfois, c'est pas fait exprès. Qu'un express pour clore la conversation, ou la piscine quand on est chimiste, ou garde-bain. Regarde bien. Mais histoire de mettre en boîte, on envoie cet expressé en tupperware solide. C'est le pire ex. Et Oh mon Dieu. c'était 3h du matin. Et maintenant qu'il est en capsule, on peut enfin parler. Alors, Valérie, je te parle de ce morceau que j'ai ajouté en ponctuation de cette petite chronique. Je t'en parle sans en parler, j'emballe pour ne pas m'emballer et te propose de le laisser à son tour, enfin, s'exprimer. Raymond Devos. Mon Dieu. J'aime bien. Moi non plus, j'ai pas compris en lisant. Il y a vraiment des trucs, je me Raymond suis dit, Devos a intégré le corps de Charlotte Damir Si tu veux, j'ai de Bernard. l'alcool métaphorique que je vais oublier. Si jamais vous avez envie d'oublier. Ouais. Et 3 pailles métaphoriques aussi. Putain. C'est vraiment un très bon moment, ces plaisirs partagés. Il y a à boire et à manger. Surtout qu'on va partir sur un total autre style alors là, je peux te dire. On n'en attendait pas moins, Robin. C'est La à belle toi. rupture. Valérie, hier soir j'ai pris une immense pétée.